177 tau rātou e tatari ana, ā, kei te hurō rawa atu nei te iwi o Ngāti Toa Rangatira i te hokinga o ō rātou whenua tūpuna i Whitireia maunga ki a rātou. Kua hokona e tēnei iwi kei Porirua e noho ahi kā ana te 53 heketea o ō rātou whenua i te reo irirangi o Aotearoa. I āta kohaina atu te whenua nei ki te Hāhi Mihingare i ngā tau o te 1800 e 40, kia tū ai he kura, engari kāre taua kura i tū. Ko te hokinga o te whenua ki a rātou te tohu o tētahi tīmatanga hou mō te iwi. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Iti ana te rā runga o Whitireia, hei tohu i te hokitanga o te maunga ki a Ngāti Toa Rangatira. Kei te whiti mai te rā e tohu ana i te pai a tā tātou mahi i tēnei rā. Nō te rā nei whakakao atu ai ngā uri ki tōna kōtihi, te wāhi i tukuna ōkawatia ai te 53 heketea ki te iwi. Huri ki ngā matua tūpuna i ngā rā o mua, nā rātou tēnei whawhai i kawe. Kāore e kore he nui te harikoa i ō rātou ngākau ki te kite i te hokinga mai o tēnei whenua ki te iwi. Kāore e kore harikoa ana tērā tūpuna ōku i ngā kōrero. i ngā āhuatanga kua tutuki i te rā nei. He mea takoha e Ngāti Toa te whenua ki te Hāhi Mihingare i ngā tau 1840. I runga i te kī taurangi ka whakatūhia he kura mā ngā uri, me ngā tamariki hoki o te takiwā. Engari kīhai i tutuki taua kī taurangi. The loss of this land was as a result of a breach of the treaty and as everybody knows treaty settlement processes are a take it or leave it exercise and we weren't able to um, have this whenua returned at that point. Um, and so that, to me, that's a matter of, of uh, principle. That's worth a, a future conversation. We'll see how that goes. Me te aha i rīhitia te whenua kia Irirangi Aotearoa mai anō mō te hia tau. I tēnei te tau 2025, kua hokona e te iwi, he whakatika i te hē kua 177 tau e tārewa ana. He hōnore nunui mō mātou arā te whānau o Te Reo Irirangi o Aotearoa i te mea i mahi tahi ki ngā rangatira o Ngāti Toa Rangatira ki te whakauti i tēnei whakaaetanga. Ko te rautaki a Ngāti Toa kia whakatōkia anō te mauri o te maunga, e mau tonu ai āna taonga kura ki ngā whakareanga. I te whāngai i te hinengaro o ngā tamariki mokopuna, ki te whakapūmau i te ahurea taketake o ngā tamariki. Nō reira, he nui te whakahirihiri o te rangi nei. I riro whenua atu kua hoki maunga mai, ka mutu he oati kua mana i tēnei rā. Te Okiwa McLean, Te Karere.